Sarong vintage ba manipig turnover sa ipatura kang kasiguran PNP kang Miyerkules, Nobyembre 15. Sa impormasyon, nakalot kan sarong trabador sa pigkukonstruir na septic tank sa Barangay Central Kasiguran, Sorsogon ang nasambit na bomba. Sigun kay Police Captain Rudy de Vinagracia, Deputy Chief of Police kang Kasiguran MPS, posible subot na ginamit pa sa World War II ang nasabing bomba. Dugang pa niya, pwede sirpay ning sumabog lalo na kung salaan pakakapot. In case po, may nakuha, may nakita po sa mga mayroon po kaming klaseng bomba, dahil po pagiroon po na makipag-coordinate po, ipaabot po din sa municipal kasiguran ng PS para marespondihan po asin mahatagan po ng kaukulang atensyon po para po maiwasan po natin kung ano mang posibleng na mangyari. Sa presente, nakipag-coordinate naman ang Kasiguran MPS sa Sorsogon Police Provincial Office para sa magkakanikong disposisyon. Para sa mga baretang tatak Bicol, May Arango.